егер олардың ең мақтаныш рухы да сүйіспеншілікпен бұзылса. Әрине, шоколад ешқашан ауырмайды. Біреуі сияқты. Олар Занзибардан келген какао қоңыздары. Мен нап, қыз анам, мен әкеммен болғым келеді. Мені жібергеніңізді қалаймын. Сонда да анаңмен сөйлесесін бе? Сіз мен анам емессіз. Бірден кеш. Жүрім сұра. Каролин. Жоқ. Мен сізге үшке дейін санауды беремін. Бір. Екі. Үш. Ой. Сен не істеп жатырсың? Ой, бұл ауырады. Сіз шығуыңыз мүмкін. Сүймейтін қыз болып үйренгенде.